Arkadaşlar merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bahadır Reis'le beraber Almanya'dayız. Neydi? Leipzig'teyiz. Leipzig. Ben tam söyleyemiyorum. Leipzig. Porsche'nin fabrikasındayız arkadaşlar. Ayrıca burada Porsche'nin de pisti var. Bugün birçok Porsche kullanacağız. Birçok Porsche'yi tanıyacağız. Şöyle göstereyim size burayı. Burası bildiğiniz Mabet. yani şöyle her şey var. Hatta şöyle Club Sport bile var. GT4. Bunlarla co-drive yapacağız ama değil mi? Bunları kullanmayacağız. GT4'leri. Belli değil daha. Şu an belli değil. Kullanabiliriz. Birçok istasyon olacak arkadaşlar. Bugün işte drift, fren testi, slalom, böyle hızlı bir tur, bir sürü bir şey olacak ama çok hızlı geçiyor her şey. O yüzden böyle çok odaklanıp çekemeyeceğim. Şimdiden özür dilerim. Biraz hızlı gelişecek her şey. Otomobillerden bahsedelim. Neler var? Otomobillerden bahsedelim. Macan var, GTS. Ben daha önce kullanmadım. Burada ilk kez kullanacağız otomobili. Carrera GTS var. Carrera GTS var. GT3 var. GT3 RS var. RS. Eski RS var. Eski RS var. Yeni GT3 var. Yeni Eski GT3 RS var. Eski GT3 RS var. İşte Clubman var. GT. Panamera'lar var. Panamera Turbo. Panamera turbolar var. Hepsini kullanacağız bugün. Hepsini kısa bahsedeceğiz size hepsinden. Böyle. O zaman driftle başlayalım. İyi, hadi bakalım. Hadi yürü. Koş. Sen biliyorsun drift işleri. Ya yavrum. Bu Driving School diye geçiyor. Porsche Driving School. Şöyle kartlarımızda var yazılı. Bak. Ha. School. Şurada. Sport Driving School diye geçiyor arkadaşlar. Dışarıdan da buraya gelip katılabiliyorsunuz. Bağırmayın abi, çekim yapıyoruz. Dışarıdan da gelip katılabiliyorsunuz. Ücretleri falan arada sorup öğrenirim. Haber veririm size tekrar videonun ilerleyen dakikalarında. Bu arada pist çok kapsamlı. Çok fazla istasyon var. Büyük çok bir pist. enteresan bir bölümü var. Nürburgring'in karuzel bölümünün birebir aynısını yapmışlar buraya. Orada Macan GTS'leri kullanacakmışız. Tamam. Değişik olacak. Olacak. Hadi bakalım. O zaman gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi burada drift yapacağız. Arkada pist olduğu için avantajlıyız tabii. Yapmaya çalışacağız daha doğrusu. Islak zeminde. Şurası arkadaşlar, bakın. Şimdi çıkacak zaten şu otomobil. Bizimki yaptıklarımızı da çekeriz. Şurada kukaların oraya geldiğinizde gazdan ayağınızı çekiyorsunuz biraz. Orada arkası geliyor. Speed. İlk seferde olur böyle şeyler. Bakacağız. Gidiyor musun? Eyvah. Hadi yürü. Dıdın dın dıdın. Bahadır Reis. Güzel bir spin at da bari. Kimlerden toplarsın? Tamam. Bahadır. Ortadaki fren. Evet, heyecanlıyız. Bahadır Reis yapabilecek mi bakalım? Yaklaşalım biraz. Spin. Vay. Biraz zor görünüyor vallahi. Tırstım şimdi. Çocuk anlatıyordu. Kim anlatıyor? Hadi görüşürüz.
çizginin dışına çıksın önce. Hep çizginin dışında kalmaya çalışın. Önce bir yavaş. As I said, we don't want to kick the gas now. We just want to get understeering in the first run. So just gain speed slowly. More and more and more. Yavaş and yavaş more. arttır. And at a certain point, the front wheels lose the grip. But don't try to kick the gas for now. Just get a first feeling for when the front wheels are sliding. So gain some more speed, a little more, little more, little more. Dönüyor araba oldu. Müzik yapmıyor ki. Oldu ya. Feel that it loses a little grip. And then as soon as you go off the gas, already like oversteer because of the weight transfer to the front. Başım döndü. Benim de. Niye peki? Çok kafana gidiyor ya. Allah. Okay. Thank you. Thank you dedi. Now you Artık çıkabilirsin diye. on the steer. Always support roll on the steering. Yeah, easy. We do it in the next run. We start oversteering. So please exit the third Hadi zone. çık diyor. Oh, şu iki şeyin. Evet arkadaşlar, GT3'lerle slalom yapmaya geldik. 500 beygir derken kalktı. 500 beygir gücünde bu GT3'ler turbo makine var üzerinde. Çamurluklar falan daha şık, çok güzel duruyor. 25 mm daha alacak. Bahadır Reis de burada zaten. Bahadır Reis nasıl araba? Araba inanılmaz ya. 3 tane koltuk seçeneği var arkadaşlar. Bu hiç ayarlanmayan, yani elektronik bir ayarı olmayan bir koltuk. Karbon. Hadi yürü bakalım. Ama bu rengi en çok göze çarpan ve güzel renk bizce. Bu arada arkadaşlar unutmadan söyleyeyim yani, öğrendik. Burada gelip eğitim alabiliyor musunuz? 3500 Euro'dan başlıyor ama 10.000 Euro'ya kadar çıkıyor. Birçok Porsche modelini kullanmak mümkün. Hatta yarış otomobillerine kadar kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bahadır geldi gene. Araba çok güzel görünüyor yani. Sabit bir spoileri var. Carrera modelleri gibi değil. Abi selpak vereyim mi? Ya Abi yanlış anlama, dilenci değilim. Abi sonra kardeşim. Abi yanlış anlama. Yapıştır bakayım. Bir açılış yapayım, sonra sen konuş. Ya. Hiç konuşmayacağım. Ya bak. Vallahi. Evet arkadaşlar, ikinci gündeyiz bugün. Bugün daha hızlı Porsche'lerle aslında pist günü yapacağız. Bahadır Reis buyur, sen anlat. Kızıyor bana sonra, konuşturmuyorsun beni diyor. Beni hiç Bakayım bir çekeyim, konuşturmuyor. bayağı bir güzel Bak oldu. ya. Sünnetin mi var senin ya? Maşallah bak. Gel. Gel gerçek pilotla yan yandırayım gel. Gel. Bak. Gerçek pilot Şu. araba yap.
Doğan abiniz hava yaptı şu anda. Vay. Ama adam öyle abi, yatırımda yarışıyor. Hesabını banlatırım seni. Sen bir de beni tek çek. Gel. Şu. Yandan da alayım mı? Önce bununla çıkmayacağız. Önce Club Sport'la çıkacağız ama buradayken anlatalım. 385 beygir. Boxer. 6 silindirli motor var. Manuel şanzımanla satılıyor sadece. Sadece 6 ileri manuel şanzımanı satılıyor. GT4. Güzel Bu araba. otomobilin yürüyen aksamı GT3 ile aynı. Bazı detaylar var. Yani önüne bakarsan bayağı bir diğer GT otomobillerine benziyor. Yani GT3'e benziyor. Sarısı da oldukça güzel. Evet. Arkadaki kanat da daha büyük. Jantlar falan da çok güzel görünüyor ya. Sabit bir kanadı var arkadaşlar bunda. Bir de içine bakalım hazır gelmişken. 0-100'ü kaçta hatırlıyor musun? Bakmıştık. 4.4 saniye. Frenleri falan da arkadaşlar bunun. Seramik. Aynen öyle. Hoppa. Şöyle içinde göstereyim size. Koltukların arkasını göster. Koltuklar Karbon. gene karbon paketi olan koltuk. Ayar seçeneği yok. Hop. Evet ve de bir de bunlar var tabi. Club Sport'lar. Bunlar yarış otomobili. Bir de normal yarış otomobili olmayanı var. Bu yarış otomobiliyle de çıkacağız bugün. Gel böyle çekelim. GT4 Club Sport. Bir de Otomobili Yaman Bey'e sormak lazım. Yaman Bey nasıl yarış otomobili? Aslında beygiri şeyi aynı. Aynı. Sadece hafif. Sadece PDK var. 6 ileri bir de daha hafif. 1200 kilo. Tabii frenleri falan daha büyük. Ama makinesi aynı. Ama tabii bu işlerde hafiflik en önemli şey. Evet. Bugün bununla deneyimleme şansımız olacak. Arkadakine de bakalım. Vay vay vay. Silik lastikler falan üzerinde. Kapı kilitleri. Okay, perfect. Bu otomobille ilgili şöyle bir detay var. Porsche GT Force sahiplerinin 5 GT Force sahibinden 4'ünün otomobili piste çıkardığını tespit etmiş. Yaptığı araştırma öyle çıkmış. Evet, yani bu tamamen bir pist otomobili. Evet. Aslında evet. İçinde Yani hiçbir değişiklik yapmadan bununla var. direkt piste çıkabiliyorsun. Teşekkür ederiz Bahadır Bey. Ne demek? Evet şöyle yarış otomobilinin içinde gösterelim arkadaşlar. Anahtar gene aynı. Klima yok. Doğan takipçilere son sözlerini söyle. Vallahi kendilerine dikkat etsinler. Kanalı sana devredeceğim. Evet, Doğan ara gazını da verdi. Şimdi piste doğru. Önde Instructor, arkada da beyaz otomobilde Doğan Kabak. From the outside, lane turning in, lane
Evet arkadaşlar bitireceğiz şimdi birazdan. Bitirmeden Bahadır Reis'in söyleyecekleri var size. Çok hızlı bir gündü. Seste sorun varsa, videolarda sorun varsa çok özür dileriz şimdiden. Ama yani elimizden geldiği kadar çekmeye çalıştık. Her şey çok hızlı gelişiyor. Bitmeden Carrera 4 GTS, Carrera GTS daha doğrusu. Carrera 4 GTS ve GT3 ile kapanışı yapalım diyoruz. Bahadır Bey buyurun. Evet. Carrera GTS'in açılımını biliyor musun bu arada? Yok. Gran Turismo Sport olması lazım. Evet ben de öyle biliyorum. Doğru. Evet. Tamam. Hatırladım bültenden. Bu otomobil GT'yi çok sportif bulanlara, yani GT3 arası çok sportif bulanlara bir alternatif aslında. Porsche'nin hem günlük kullanım hem de performans için yarattığı en ideal otomobili bu. İkisinin birleşimi. Bunda buluşturmuş yani. Evet. O da araya renk olsun. Bu otomobil 450 beygir gücü aslında hiç az değil. Aha. Bir önceki GTS'ten 30 beygir daha fazla. Evet. Carrera S'ten de 20 beygir fazla. Şimdi hani dedik ya o daha sportif GT3'ler. Egren aksam olarak falan. Aslında bunda da Porsche'nin aktif süspansiyon yönetimi standart olarak sunuluyor. Yani bu da yeterince sportif olmalı. Bir de şöyle bir detay var. Otomobil manuelle alınabiliyor GT3. Evet. Bu sadece otomatik. Bu sadece PDK ile alınıyor. Manuelinde 0-100 3.9 saniye GT3'ün. PDK'sında 3.4 saniye. Bu 3.6 saniye. Yani aslında onun manuelinden daha hızlı bir otomobil bu. Krono paketle. Krono paketle. Evet, krono paketle. Şöyle yine makanda olduğu gibi siyah detaylar var sağında solunda. Şu renk çok güzelmiş ya Bahadır. Bu rengi kimse almaz gibi geliyor bana. Ben beğendim ya. Çok güzel renk bence. Hepsini alırsın. Boncuk gibi. Hep üstüme oynuyorsun Bahadır Reis. Hep üstüme oynuyorsun. Bak bunun koltuklar onda ayarlanmayan koltuklar vardı. Bunda ayarlanabilir koltuklar var arkadaşlar. Aynı, bunda da aynı mesela. Yok onda karbon tek parça var onda. Ayarlanmayan koltuk var onda. Bunda ayarlanabilir koltuk var. Gidelim GT3'e doğru. Ha bak şunu da göster istersen. Tek bijon. Evet bunlar tek bijon. Ya bu otomobilin geçmişi 1960'lı yıllara kadar iniyor. 64'te. Şimdi çok bilgi mi versem bilemedim. Antonio Pucci diye bir abimiz var, tamam mı? Evet. Targa Floria'da yarışıyor. Ver lan. Hadi vereyim, tamam. Ver lan. Antonio Pucci diye bir abimiz var. Evet. O yıllar Targa Floria'da yarışıyor. Florio'da yarışıyor. GTS harfleri ilk kez o yarışta ortaya çıkıyor Porsche'de. Adam birinci oluyor. Evet. Ve Porsche bundan sonra bu otomobili, yani bu modeli sürekli üretmeye başlıyor. Yani GT3'ler gidiyor. GT3'ler gidiyor. Evet. Gitmeyin. GT3'leri anlatamıyoruz. GT3'ler gitti. Ana. Dayı. Gitti. Arkadaşlar 500 beygir hemen anlatalım değil mi? 500 beygir gücünde. Arkadaşlar 4 litre. GT3'ler de evet 4 litre turbo bir makine var arkadaşlar üzerinde. O da gayet böyle pist odaklı bir otomobil yani baktığınızda. Evet. Bu işin en üstünde tabii GT2 var. GT2'de bu arada ben niye kameraya bakmıyorum ya? Arkadan çekişli. Arkadan itişli, evet. Bu işin en üstünde GT2 var. GT2 ama daha yenilenmedi. Yenilenecek. Bir önceki kasası var yani şu anda. Bir de bunun GT3 arasını bekliyoruz aslında. Evet, bir de arası var. Aynen öyle. Bu arada yeni GT3 eski GT3 arasıyla aynı seviyede aslında araç olarak. Yani özellikler olarak. Şimdi bitirelim o zaman. Bayağı da uzun da bir video oldu. Bir fabrika gezisi yapacağız belki. Onda ayrı bir video yaparız. İzin verirlerse kamera çekimine. Arkadaşlar burası işte böyle bir yer. Porsche'nin Leipzig'teki fabrikasının yanındaki pist aslında burası. Çok güzel bir pist. Sport Driving School diye geçiyor burası. Dediğimiz gibi burada eğitimler alabiliyorsunuz. Yavaş ya. İkiye at. Bağırtma. Şaheser be. Şöyle bakın pisti de şuradan şöyle göstereyim biraz. Bayağı böyle inişli çıkışlı falan. Enteresan bir pist. Söylediğim gibi 3500 Euro'dan başlayan fiyatlarla burada eğitim alabiliyorsunuz. Kendi otomobilleriyle mi geliyorlar? Buradaki otomobillerle. Eğitim alıyor, evet. Ama ağırlıklı yani aslına bakarsan Porsche eğitimi bu. Yani Porsche sahiplerinin alması gereken eğitim ama yarışa hazırlığa kadar bir eğitim de veriyorlar. Bu arada bu eğitim aslında İstanbul'da da yapılıyor. Evet. Orada da Porsche... Aynen öyle. Porsche'nin neydi adı? Porsche Driving Experience diye geçiyor. Yok, Driving School muydu? Yok, Driving School değil. Driving Experience diye geçiyor. Experience diye geçiyor Bahadır'cığım. Evde şeyi var. Ha, biz ona katılıyoruz da oradaki yerin adı neydi? Porsche Driving Experience. Hayırlı olsun. Gideceğiz Kasım'da. Gideceğiz, evet. Kasım'da da oraya gideceğiz. İstanbul Park'ta olacak. Şimdi Almanya'dan hoşça kalın arkadaşlar.
Seçten hızlı gidiyor lan. Bahadır böyle mi öğrettim ben sana ya? Bahadır. En soldaki debriyaja. Ya. Tamam biliyor musun kullanmayı?